... Noo a me faccio un sacco di domani ... ... ... ... ... ... ... non è nascolo no e perché? ma non mi ha rubato un po' già hai capito? hai fatto la bufalera due giorni, tre quattro anni, tre volte non è la veda, non è la veda no, non mi piace la veda no, no, non è la veda è bella è una pista romantica non ti è imparato, hai alto a base ricordo dai una cima, a' gli alti a' gli alti a Gli alti a' gli alti anche lui è un santo a' la pata ha foto al campo ora... io per te fulgione siamo soltanto nooo... dove si vuole? ah mi lasciai alto ahahah e poi mi lasciai... ahahahah no vai come la cosa che cus no tu cazzo ahahah ahah tu... ti chiamo il powerway da cusare il spun per tò ahahah ahahah tu vede mi metti in moto a poco di piccolo nocio tu vede mi metti in moto una moto petto di nondocchio ahah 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 Grazie a tutti. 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 a tutti.